2015-imut ikaarsaaruluttualiivippugut. Ileqqutoqqallu malillugit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unnuaqeqqanullu qummoortarnerpassuussapput. Mianersornissarlu kaammattuutigineqarpoq. Nammineq saqqummeqassapput. Taavalu illup iluaniitissagunikkit tassa soorunami qatserissamaateqassapput. 2014-imi Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsit ukiorpassuanngortuni uteqattaartuartumik oqaluuserineqartuartoq 2015-imi allanngortinneqartussanngorpoq. Aalisarnermut inatsit ikinnerpaamik qulequttanik qulinik allannguuteqarfiussasoq naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi 2015-imi allannguiffiusussanngorpoq. Avannaani sikusartumi qaleralinnut pisassiissutigineqartut avataasigut immikkut pisassiisoqartalissaaq. Piniarnermut allagartat kommuninit isumagineqartalissapput, aalisakkallu avammut tunisassiarineqartut naleqarnerulersinneqarnissaat anguniarneqassaaq. Tassa tassaapput inatsimmi allannguutissatut taaneqarsinnaasut ilaat. Aalisarnermut inatsit ullumikkut atuuttoq namminersornerullutik oqartussaagallarnerup nalaani 1996-imi atuutilersinneqarpoq. Taavalu massakkut ukiut ingerlaneranni ingerlareersimasut kingumut qiviaraanni nunarput aalisarnikkut allatigut ineriartorsimavoq annertuumik aammalu 2009-mi namminersornermut ikaarsaarnikuusimalluta. Taamaammat pissusissamisoorpoq aammalu pisariaqarluni inuiaqatigiit killiffigisaannik aalisarnermut inatsit naleqqutnerusoq pilersiniassallugu pilersissallugulu. Kukkunersiuinermik ataatsimiititaliami ilaasortat Deloittep nalunaarusiaa pillugu Naalakkersuisunut akissuteqaqqusillutik januaarip ulluisa arfernganut killiliigaluartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenip ualimut nalunaarutigaa januaarip ulluisa 16-ianni aatsaat akissuteqaatertik nassiussallugu. Naalakkersuisunngortut juullip ukiortaallu akornanni ulapaarmata naalakkersuisoqarfinnullu tusarniaasoqaqqaartussaammat Naalakkersuisut oqaaseqaatertik januaarip ulluisa 16-ianni aatsaat tunniuttussanngorpaat. Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut 2009-miit 2014 ilanngullugu misissuiffigineqarnerini erserpoq naalakkersuisuusimasut arfineq-marluusuni Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist kisiartaalluni maannamut 20.288 koruuninik akiligassaqartoq. Kitaani raajartassiissutit 2015-imoortut 85.000 tonsiniit 73.000 tonsinut ikileriarput. Tassa 14 procentimik ikileriarlutik. Naalakkersuisut decembarip 30-ani aalajangerpaat kitaani aappaagu raajartassat ikilineqassasut. Tamatumani EU-p 2.000 tonsit Canadamullu 6.100 tonsit ilanngunneqareerlutik. Tunumi 6.100 tonsit pisassiissutaapput, tamatumani EU-p pisassai 5.500 tonsit aamma ilanngunneqareerlutik. Aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiit oktoberimi aalajangerput immikkut suleqatigiissitamik ataatsimiititaliortoqassasoq kitaani raajartassat pillugit ataatsimut siunnersuusiortussamik. Qumoroortartut kusanarluinnartaraluartut ulorianarsinnaammata qatserisartut mianersornissamik kajumissaaripput. Qummoroortitsilersunut isarussat atornissaai kaammattuutigineqarpoq. Qatserisartulli aamma kaammattuipput. Sillimaniarneq pillugu nammineq isaruaqassapput. Taavalu illup iluaniitissagunikkit tassa soorunami qatserissamaateqassapput. Imi assigisaallugu. 300-riartartik heksehylittunik peqarlutik aallartartik. Aqagu ukiuleqartussaavoq, qummoroortitsinissarlu aasiit assigiinngitsutigut mianersorfissaqarpoq. Qummoroortartoq assannik paarinngisaanerup aallartilerikku tassa. Aputimmi ikkuteriarlugu imaluunniit aallarfissaanut taasartagaanni afføringsrampe, tassami tassanngaanniit ikkuteriarlugu ikikkaanni tassa tunuartiinnartarput. Tassa uuttoqassappat napparsimmaveqarfimmut tassa saaffiginnittarput. Taava napparsimmaveqarfimmi taakku uunerngit tassa isumagisarpaat. Sillimajuarpugut kisianni nalliuttuleraangat assigisaallu qummoroortarteqalaarlugit tassa sillimanerisarput annertunerisarpoq. Uummannap ungasinngisaani aasaq manna umiatsiaaqamik arfinilinnik ilaasoqartumik alianaqisumik ajutoortoqarpoq. Pinasuartumillu qisuariartoqapallanneratigut inunnik annaassisoqarmat nersornaasiisoqarpoq. Decembarip 22-at inunnut amerlanernut ulluinnaasoq Edvard Nielsenimut ulluinnaanngilaq. Aasarmi alianartumik Uummannami ajunaartoqarnerani ajunaartut amerlanerusinnaanerat pinngitsoortissimammagu nersornaaserneqarpoq. Asasaa Edvardinnguaq. Tassa nersornaaneqarnera immaqa ukioq manna ilinnut attuumassuteqangaatsiarsimavoq. Tamanna aamma suli naammassinngilaq allanut aamma ilaqarmat. Tassa immaqa ukioq manna sapiitsuliorlutit aammalu politiit peqatigalugit ingerlasooriinni annaassiniarnermut taanna peqataaffigisimavatit annertuumillu aamma isumaqarluni. Edvardi kaffisoriartilluni politeeq Jens Thorin nalaatsornerinnakkut kaffisoriaqatigisaa sianerfigitippoq. Sunaaffami ajutoortoqartoq. Ullormi 27. juli 2014 ukioq manna kaffisoriartoqqasimavutit aammalu politiit tassani pingaartuusoq Jens Thorin kaffisoriartoqqasimavoq taavalu aamma politeeq kalerrinneqarluni umiatsiamik ajunaartoqartoq imaluunniit kinngusoqartoq pilertortumillu iliuuseqapallassimavoq isumaqatiginnikkut. Apuutereerlutik ikiuiasuartillutik takulerpaat niviarsiaraq immami punngalluni toqoreersimasutut aalajunnaareersimasoq. Niviarsiaraq ilisimanngittut anersaartunngitsorlu umiatsiamik qaqipparsi, kingornalu ikioqqaarneq pilertortumik ingerlapparsi, minutsit pingasut tallimalluunniit uummarsaareerlusi iliuusersi iluatsippoq, niviarsiaraq neriarmat anersaartulerlunilu. Taamaattumillu nunatta politimesteriata Edvard Nielsen allakkanik aningaasanillu nersornaaserniarpaa. Taamaattumillu aamma ukua suliamut tunngavigineqartut aallaavigalugit isumaqarami politimestereqarfik oqaatsinik taamaattumik tunniussissalluni aammalu aningaasanik 2000 kroner nalilimmik taamatut checkimik ilinnut tunniussinissamut tunngavigineqarluni. Naggataatigullu Edvard Nielsen angalasartunut tamanut siunnersuutissaqarpoq. Issittumik ikioqqaarneq ingerlanneqartalertoq aamma nalunngilara januaarimi Qaarsunnut ingerlanneqarniartoq. Taanna assut angalasartuulluni iluatinnarpoq. Taakkulu angalasartorpassuit tamanna periarfissaqarfigigunikku imaattoq qanoruna kursusernissaminnik kaammattorusunnarpoq uanga peqataassavunga januaarimi Qaarsunnut ingerlanneqartussaq. Politeeq Narsami najugaqalersimasoq Jens Thorin aamma nersornaasigaavoq. Ukiuni tigussavaa Peter Pissaa 25.000 kroner. Kodap nersornaasiutigisartagai pingasuusaraluartut marluinnanngortinneqarput. Katuamilu januaarip 31-anni persuarsiutigineqartumik 2013-imut 2014-imullu ataatsikkoortillugit nersornaasiisoqartussanngorpoq. Siulleq tunniunneqartalertussaq tassaassaaq ukioq mannamut nersornaat, aappaalu isumalluarnartumut nersornaat. Taanna ukioq allortarlugu tunniunneqartassaaq, paarlatsigissavaalu ataqqinaammik nersornaat. Ukioq allortarlugu tunniunneqartartussaq. Nersornaatit tunniunneqartussat aningaasartaat 25.000-iniit 30.000 koruuninut amerlineqartut oqaatigineqarpoq. Pisiniarfiit ilaannut juullimut tunissutissiniartut siornamit sanilliullugit amerlanerupput. Naak pisiat amerlanerugaluartut utertitsisut amerlasimanngitsut paasiniaaffigisatta oqaatigaat. Juullimut tunissutisiat ilaatigut utertinneqanngikkunik allanilluunniit taarsiisoqaleruttorpoq. Nuannersorli tassaavoq inuit aningaasaateqarnerulersimallutik juullimut pisiniarnerulersimagamik. Altså, vi havde rigtig travlt den 23. december. Helt vildt. Decembarip ulluisa 23-ani ulapeqaagut aatsaallu taama tunisaqartigaluta. Tassa rekordiliivugut. Tunisilluarnerit Coop Akademiinnaanngilaq. Aammattaaq uani pisiniarfimmi. Malunnarpoq, malunnarpoq niuerniarluartorujussuusoq. Ukiumi kingullermi sanilliullugu niuerniarluarnerujussuuvoq. Ulloq ataaseq. Taanna juullimut aqaguttoq. Tunissutisiarisimasat ilaatigut taarserneqaraangamik tunisissimasoq imminut tuninerulaartarnera aamma maluginiarneqarpoq. Det er meget få ting, vi bytter. Taarsiisukippoq. Nuannersuali tassaavoq inuit tunissutisiatik taarsereertoraangamikkit amerlanertigut nassaartaramik tunissutisiarisimasaminnit akisunerusumik anginerusumillu. Tassa tapiilaarnissartik ajorineq ajorpaat. Paasinarsissaarli ukioq manna tunisinerusimaneq aappaagu qaangerneqarumaarnersoq. Ukiup naanngilaataani inuit 2014 qanoq misigisaqarfigisimaneraat ukiumullu nutaamut neriuutaat pillugit suleqaterput Pipaluk Høegh paasiniaavoq. 2014 pisoqarfiusimaqaaq. Ulapinnarsimaqaaq suliuarluni ingerlaneq. Taava massakkut eqqissiartuaannguaq, nuannersiartuaannguaq sungiullugu taamatut ingerlarujoorluni. Ilungersunartaqaaq nuannertukuluuvoq aamma. Nuannertorujuuvoq. Juniminngaanniit sulillattaarusaannaakkama. Uannut 2014 ima ingerlasimavoq, ajoraluartumik kræftimik nappaateqarlunga. Ukioq manna aamma marsip 19-ianni ernutartaaqqikkama tallimassaat nukappiaqqat sisamat niviarsiaraq ataaseq. Nuanneqaaq. Qujanartumik iisartagannguamik nassaarnikuupput, inuuninni soorlu sivitsorsaataasinnaalluni taamatut inuunera ingerlaqqissinnaasoq, nakorsarneqarsinnaannginnami taanna nappaatiga. Uummatinnut qanigigamikku. Ukioq 2015 qanoq issasoq neriuutigaajuk? Neriuutigaara tassa ingerlalluarnissaa, eqqissiiminerullunga periarama ingerlalluarnissaa tassa neriuutigisorujussuuara massakkut. Taamatut inuuninni ulluni ingerlavigisanni siumut ingerlaannaruma neriuppunga suli aamma nuannersumik tusagaqassallunga. Tassa taanna aammalu meeqqakka, kinguaakka, ernutannguakkalu uigatta tamarmik suli 2015 ingerlanissaanni najorumaarlugit. Asukiaq nalunalaartuat 15-i. Kisianni mernaveersaaqqinniarpunga. Ajunnginnerpaamik kissaappakka inuiaqatinnguakka tamaasa. Ukiumullu taama iserluaqqullugu. Ukiutoqqami ukiortaamilu silamik ilimasaarut tikiinnariartigu. Silaannaq nillertoq nunatta nalaaniippoq. Naqitsiniissaffillu anorersuartalik nunap isuata kangianiilluni. Qaanaamiit Qeqertarsuarmut unerisimalluni issilluni sumiiffinni arlalinni erseqqarissaaq. Kitaani allanngorartumik nuissertarluni nittaat tassangatinneqarpoq. Avannamik avannaq kippasimmillu anorerissalluni. Kujataani avannaq kippasimmik pingaartumik kangerlunni sakkortusisarsinnaasumik anorersuassaaq piffissap annersaani nuialluni ilaatigut nittaatarluni nittangertassangatinneqarpoq. Tunumi sila unerisimavallaasanngilaq ilaatigut nittaatarluni avannaq kangisimmik sakkortusisarsinnaasumik anorsarissaq. Illoqqortoormiuni erseqqareqqaariarluni nuialissaaq nittaatarsinnaavoq avannamillu anorsassalluni. 2014-imi Qanorooq kingulleq naanialissavarput, isiginnaartartugut ukiumut qaangiutilersumut tamassi ukiortaamut iserluarnissassinnut kissaappatsigit. Januaarip aappaani 2015-imi Qanorooqaqqissaaq. Eqqaamallugu qummoroortartunut assigisaanullu imminut paarilluarnissarsi.